ព្រះមហាថាដ៏ចម្រើនតាមប្រវត្តិរឿងរ៉ាវដែលបានសម្ដែងមកខាងដើមគឺបានអះអាងមកថាព្រះបរមពោធិសត្វពេលដែលព្រះអង្គបព្វជិះហើយណាហើយមុននឹងព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងហ្នឹងគឺពិតណាស់ព្រះអង្គបានទៅដល់ដែនសក្កៈជនបទហ្នឹងពិតប្រាកដមែនដែលដឹងបានគឺដោយសារថាការដែលព្រះអង្គបព្វជិះហើយគឺព្រះអង្គទ្រង់ ទៅសិក្សាជាមួយនឹងអាចារ្យធំពីរគឺឧតកតបនិងអាឡារៈតបអញ្ចឹងសក្កៈជនបទនេះគឺជាទីលំនៅរស់នៅអាស្រ័យរបស់ឧតកតបនិងអាឡារៈតបហ្នឹងឯងណាអញ្ចឹងយើងអាចសន្និដ្ឋានបានថាក្នុងការដែលព្រះអង្គបព្វជិះហើយគឺព្រះអង្គពិតជាបានទៅគឺទៅសិក្សាជាមួយនឹងអាចារ្យទាំងពីរហ្នឹងឯងគណៈសូមព្រះមហាថាវិនិមន្តជ្រាបសាធុ សាធុអ្វីដែលដឹងគឺដឹងរសាតបោះតាំងពីហ្នឹងគាត់នៅដែនសកៈគណៈបើនិយាយដែលខ្លីទៅតែធម្មគ្រូនៅសកៈឯងយើងទៅរៀនមិនបើគ្រូបើយើងរៀននៅអនឡាញដូចរងថ្ងៃអត់អីគ្រូនៅភ្នំពេញនៅទីកែរៀនបានចឹងដល់ការសម័យនោះឧតកៈនៅឡារៈគឺដឹងដែនសកៈបានតែយើងដឹងថាអញ្ចឹងព្រះអង្គអត់ដែលទៅដែនសកៈទៅដែរព្រះអង្គដែលយាងទៅដែនសកៈកាមុនត្រាស់ដឹងប៉ុន្តែព្រះអង្គទៅរៀនពី អ្វីដែលដឹងគឺតរៀនពីអាចារ្យអាចារ្យហ្នឹងគឺគ្រូឧតកតបស់ហ្នឹងឧឡារៈតបស់ហ្នឹងឯងហ្នឹងសេចក្តីដឹងដែលយើងដឹងដោយសារអីគឺដឹងដោយសារអាចារ្យពីរហ្នឹងនៅហ្នឹងបានយើងដឹងនោះអញ្ចឹងមកចូលមកសំណួរ108តើព្រះបរមពោធិសត្វលោកធ្វើទុក្ករកិរិយាលោកធ្វើទុក្ករកិរិយានៅកន្លែងណាដែលលោកធ្វើទុក្ករកិរិយានោះនៅដែនសកៈហ្នឹងដែរឬក៏យ៉ាងណាហើយ អ្នកណាខ្លះបានដឹងបានលឺបានឃើញជាបន្តបន្តថាធ្វើថាព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយាតើអ្នកណាខ្លះញ៉ាមានអ្នកណាខ្លះដឹងលឺហើយអ្នកដែលដឹងលឺនោះគឺជាបន្តបន្តមកហ្នឹងដឹងលឺដោយដូចម្តេចចូលឆ្លើយដោយលើកសំអាងមកឲ្យសមហេតុផលនៅក្នុងការដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយានឹងផងសូមរិទ្ធិនិមន្ត ព្រះមហាថាដ៏ចម្រើននៅក្នុងការដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយានោះគឺព្រះអង្គធ្វើនៅនឹងស្រុកតំបន់ឧរុវេលាសេនានិគមដែនមគ្គធៈជនបទហើយអ្នកដែលដឹងលឺនោះគឺមានជាង5នាក់ឡើងទៅប៉ុន្តែអ្នកដែលបាននៅជាមួយរួមរស់ជាមួយនឹងព្រះមហាបុរស នៅក្នុងឧរុវេលាសេនានិគមនោះគឺបัญចវគិ្គីទាំង5រូបហ្នឹងឯងណាអញ្ចឹងបัญចវគិ្គីទាំង5រូបដែលមានកោនដែញៈមានវបៈមានផតិយៈមានមហានាមមានអសជិហ្នឹងណាគឺជាអ្នកនៅរួមជាអ្នកនៅបំរើព្រះបរមពោធិសត្វព្រោះតាំងពីខ្លួនបានទស្សន៍ទាយព្រះបរមពោធិសត្វ ថាព្រះអង្គនឹងបានចេញបួសនឹងបានត្រាស់ហើយខ្លួននឹងក៏ចេញមកបួសចាំហើយនៅពេលដែលឮដំណឹងថាព្រះបរមពោធិសត្វព្រះអង្គទ្រង់យាងចេញអំពីព្រះនគរព្រះអង្គទ្រង់បព្វជិះហើយហ្នឹងក៏នាំគ្នាហ្នឹងគឺស្កាត់ទៅស្វែងរកព្រះបរមពោធិសត្វពេលដែលបានជួបហើយគឺនៅបំរើព្រះអង្គនៅពេលដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយានៅឧរុវេលាសេនានិគមនឹងឯងណាគឺព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយានៅទីនោះមានអ្នកទាំង 5 អ្នកហ្នឹងឯងគឺជាអ្នកបំរើហើយក្រៅពីនេះគឺមានពួកអ្នកស្រុកដែនមគ្គធៈមោនិយាយសរសើរពីមាត់មួយទៅមាត់មួយទៅណាគឺទៅសើរអំពីព្រះឆោវីវ័នគឺព្រះវរកាយរបស់ព្រះអង្គជាបព្វជិតគួរឲ្យជ្រះថ្លាជាបព្វជិតមានរស្មីល្អល្អះគេថាសរសើរពីព្រះបរមពោធិសត្វអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងការដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយានៅឧរុវេលាសេនានិគមដែនមគ្គធៈហ្នឹងឯងគឺមិនមែនអត់មានអ្នកដឹងអ្នកឮទេ គឺជាតួយ៉ាងបัญចវគិ្គីទាំង5ហើយនឹងអ្នកស្រុកអ្នកភូមិអ្នកដែលនឹងនាំគ្នានិយាយពីមាត់មួយទៅមាត់មួយហ្នឹងបរិយាយរៀបរាប់អំពីព្រះបរមពោធិសត្វគណៈសូមអរព្រគុណសូមព្រះមហាថាវិនិមន្តជ្រាបសាធុជ្រាបគណៈអញ្ចឹងបានន័យថាមិនមែនទៅទុក្ករកិរិយាតែម្ដងឯងទេគឺអ្នកស្រុកអ្នកភូមិហ្នឹងប្រកាសណាស់ថានឹងដឹងលឺរឿងនេះហើយជាពិសេសទៅទៀតនោះគឺបัญចវគិ្គីទាំង5រូបហ្នឹង ព្រោះបានបដិញ្ញាគ្នាតាំងពីទាយមកតាំងនៅតូចមកបានន័យថាកៅដាញ្យៈហ្នឹងលោកដើរផ្សព្វផ្សាយនគរកូនចៅរបស់ព្រាហ្មណ៍ព្រាហ្មណ៍8នាក់អស់ហើយ
nè na chong tới khla cậu đại nhẹ nó quạt bà đã sập sai tăng pí pé đái tì lệ cả nạ rồi bóp ra bờ mà bồ đề sát hơi thay mà lại chẳng quạt tăng pram ruột nâng tới bộ cả nó mình toàn chỉ pháp chết thế này quạt tăng pram ruột nâng cứ nằm khné sma chết tới bầm ráo bờ bờ mà bồ đề sát nâng nâng ổ ruột về liệt sơn này cũng khăn ông đái rồi bóp mẹ cả thẹ mình mẹ nó khăn ông ទឹកដីរបស់សក្កៈដែលជាស្រុកកំណើតរបស់ព្រះអង្គទេអញ្ចឹងសូមពុទ្ធបរិស័ទជ្រាបនៅក្នុងសេចក្តីនេះនៅក្នុងសំណួរបន្តមកប្រាំបួននៃសំណួរធម្មតានេះការធ្វើតុក្កតៈកិរិយាគឺជាចំណុចមួយដែលលោកគិតថាជាចំណុចដែលមិនគួរគប់ឲ្យក្នុងការត្រាស់ដឹងចុះរឿងអីដឹងហើយឮហើយរឿងអីមិនគួរថាមកឲ្យគេដឹងឲ្យឮធ្វើអីបើដឹងតែយើង ដែលខុសហើយឧទាហរណ៍ថាពុទ្ធលោកដឹងថាខ្លួនលោកខុសហើយព្រោះការទៅធ្វើទុក្ករកិរិយានឹងឃើញការត្រាស់ដឹងឃើញហេតុអីសោះការត្រាស់ដឹងរឿងផ្សេងសោះចុះរឿងអីគួរនឹងព្រះអង្គលាក់ទុកកុំឲ្យគេលឺហេតុអីបានព្រះអង្គត្រូវមកសំដែងនៅក្នុងបឋមទេសនាដំបូងលោកលើកឡើងពីសេចក្តីទុកបោះលោកការធ្វើទុក្ករកិរិយានឹងគួរអីមិនត្រូវលាក់បាំងតែជាលើកបង្ហាញគេទៅវិញព្រោះចំណុចនេះវាអត់ឃើញជាចំណុចដែល ធ្វើឲ្យបរិស័ទនឹងរីករាយទៅលើអ្វីដែលព្រះអង្គធ្វើចំណុចដើរផ្លូវខុសក្នុងការមិនបានត្រាស់ដឹងនោះទេសូមព្រះអនុថាមេត្តាវិស័យជានិស្សិតនេះណាបបិទ្ធប្រមហាថែដោយចម្រើនជាការពិតណាស់តាមពិតទៅមនុស្សដែលជោគជ័យលើអ្វីមួយគឺវាផ្ដំចេញមកអំពីមានបរាជ័យនៅក្នុងនោះដែរហើយជាតួយ៉ាងមនុស្សយើង ការណាអ្វីដែលជាចំណុចអវិជ្ជមានផ្នែកបរាជ័យឬក៏ជាកំហុសណាណាយើងមិនសូវបង្ហាត់បង្ហាញបើកឲ្យដល់អ្នកដទៃបានឃើញទេប៉ុន្តែត្រង់ព្រះបរមពុរិស័ទគឺព្រះអង្គបានបរាជ័យនៅក្នុងទុក្ករកិរិយាណាអញ្ចឹងក្នុងសេចក្តីនឹងថាហេតុអីបានជាព្រះអង្គទ្រង់យកទុក្ករកិរិយាដែលជាផ្លូវឥតប្រយោជន៍ដែលមិនបានត្រាស់ដឹងជាកំហុសឆ្គងមួយនោះ មកបើកបង្ហាញនៅក្នុងធម្មទេសនារបស់ព្រះអង្គនឹងអប់រំដល់វេនយសត្វត្រង់ចំណុចនេះមិនមែនព្រះអង្គយល់ឃើញថាជាព្រះកិត្តិយសជាអ្វីដែលប្រសើរនោះទេណាគឺទ្រង់យល់ឃើញថាជាប្រយោជន៍មួយនៅក្នុងការទេសនាដឹកនាំដល់ពពួកវេនយសត្វដែលព្រះអង្គទ្រង់ដឹកនាំដើម្បីពន្យល់ឲ្យឃើញ នៅថាអ្វីដែលព្រះអង្គធ្វើនឹងគឺវាខុសវាឆ្គងហើយណាអ្វីដែលព្រះអង្គធ្វើនឹងខុសឆ្គងអញ្ចឹងហើយបានជានៅក្នុងបឋមទេសនានឹងព្រះអង្គបានលើកឡើងអំពីផ្លូវ3គឺទី1អតកលមថានុយោគទី2កាមសុខលិកានុយោគនិងទី3មជ្ឈិមាបដិបទាអញ្ចឹងដែលព្រះអង្គទ្រង់លើកអំពីចំណុចដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយាហើយមិនបានជោគជ័យនៅក្នុងការត្រាស់ដឹង មកដើម្បីឲ្យសัตว์លោកបានដឹងនេះដើម្បីបង្ហាញថាផ្លូវដែលព្រះអង្គធ្វើហ្នឹងវាគ្រាន់តែជាការធ្វើឲ្យដល់នៅសេចក្តីលំបាកកាយទៅទេទៅទេវាមិនមែនជាមាគាដើម្បីបានត្រាស់ដឹងនៅពោធិញ្ញាណទេមិនមែនជាផ្លូវត្រូវទេមិនមែនជាផ្លូវប្រពៃទេដោយអ้างថាព្រះអង្គហ្នឹងគឺជាបុគ្គលដែលធ្លាប់បានសាកល្បងនៅរសជាតិបែបនឹងរួចមកហើយគឺអត់មានបានផលប្រយោជន៍អ្វីសោះ មួយទៀតគឺដើម្បីពន្យល់ទៅដល់បញ្ចវគិយភិក្ខុឲ្យឃើញច្បាស់ថាការធ្វើទុក្ករកិរិយានេះគឺជាទោសគឺជាទោសទេមិនមែនជាគុណទេជាទោសត្រង់ថាមិនបានអ្វីដែលជាប្រយោជន៍ទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបញ្ចវគិយភិក្ខុនឹងបានឃើញហើយនាំគ្នាលះបង់នៅការប្រកាន់នៅក្នុងអតកលមថានុយោគព្រោះអីព្រោះនៅពេលដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយា នឹងហើយព្រះអង្គទ្រង់សោយចង្ហាន់វិញបញ្ចវគិ្គយ៍ភិក្ខុមិនរត់ចោលគណៈរត់ចោលដោយប្រកាន់ព្រះអង្គថាខំបំរើអស់6ឆ្នាំមិននឹកស្មានថាទីបំផុតមកសោយចង្ហាន់វិញអញ្ចឹងទេអញ្ចឹងទៅប្រកាន់មមរហូតដល់ឃើញព្រះអង្គស្ដេចយាងមកពេលដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងហើយហ្នឹងនាំគ្នាតាំងចិត្តរៀងៗខ្លួនថាមិនក្រាលអាសនៈមិននិយាយរកទៀតទេអញ្ចឹងដើម្បី កុំឲ្យបញ្ចវគិ្គយ៍ទាំង5ហ្នឹងប្រកាន់ថាការធ្វើទុក្ករកិរិយានឹងតែមួយគត់ជាផ្លូវដើម្បីបានត្រាស់ដឹងនោះដើម្បីឲ្យធូរចិត្តពីការប្រកាន់ចំពោះព្រះអង្គហើយងាកមកស្ដាប់ពាក្យទូន្មានប្រៀនប្រដៅរបស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងព្រះអង្គបានលើកត្រង់ចំណុចថាការធ្វើទុក្ករកិរិយានេះគឺជាផ្លូវខុសទេ
cứ chỉ tổ tê, mình cua bà can dô lái tráo tái lẹ bằng chanh. Nà, nế cứ hai phòl miên bà năng xôm bà mhà thái nè môn trìm. Bà thuộc nế bàn trìm cho bà, nè ở vấy đá dường miên chống ngó là càng tìm môn. Chẳng ấy cả lực là ông tì bà ông nhòm bà nà mà thiếp năng ạ rường xua chơi lại rường ra của phụt nó phê khá. Dường chỉ phụt bọt sát năng dường đăng ó hát. Mình bên bàn đi thà nhô mặt chê tê. Tại khỏi thà phê khá đăng ngọt ó. Là đăng ngọt ó. Hay phê khá tôn xa sẵn đặc dưỡng đó chá đá nó sơ bàn an thì. Cái nào? Như chân món tờ thà sơ bàn an thì cứ chê tam khnê dù tam khnê hay dây dây ấy quạt phê khá. Mình bên thà tăng ó tên á mùa chùm nuôn quạt lư tài to to khnê năng rương prea năng chê rương prea năng cho. Nàng ngài, chẳng hữu bê khá ọt bàn cho bác. Từ bác nhau nạt mà phiêu tặng phí bó nâng kịch lược làng chăng đầm bay xua chá lời khá nê bởi dù là bật thêm rương rào khá lắc. Ở nhôm nâng cho bác chú mùi nâng rương rào bó ọng thòng. Hay ở dương đăng nạc nông niêm dương chỉ phút ở xa xứng đất á. Dương ọt đăng rương bó phút chỉ ọng một chạc bó dương. Hạ bây đôi chìm mẹ ở đó ta không chưa không tám phải ọt đăng rương bó vọt bó ọng nâng dạng mạch rương rào bó ọng sầm nua bờ to nằm bấy bán chía bờ tiếp bờ nhà dù đăng khăn ông đường ra đổ bó bờ phút chị ông bờ chà ai yes ma nụ thế đấy ạ nên là nụ thế đồng miền này dụ nó khăn ông sẽ cái đây bờ to bờ tiếp trăng sầm nua mở rồi đọc tớ prem ha bờ đó bờ thanh nơi bờ giao đôi một đây bờ đăng tha ọt bờ giao ta hơi tục đã kể già nụ tớ bờ ông bờ thanh bờ giao đôi một đây bán với tục đã kể già cho ca đây bọn phương tục đã kể giá hai bật đăng đoạn bây giờ hai có lẹ bong mình phố lẹ bong tử vinh hay chấm ai mà hai chuẩn cái vô ta à cho bật đăng thời rương tục đã kể giá nó ngọt miên phải giao phong cho rương ấy bọn phố lẹ bong cháu tứ hay chạp bộ phá lập xe máu chấm bọn miên quân phải giao ở với nước khơi phải giao ở với bàn tật phương tục đã kể giá chấm bờ mà hai chuẩn vô ta à cái anh bè xem mà xem phụt dưỡng chia mà nút để ở đòn ở đòn miền bình nhà phù chẳng mà đây thà bỏ miền bình nhà lơ xem anh chôn thầm đá phong đó phù đăng lại nó tục hết nó để thử lại nó ở thôi bây giờ ấy phong nó để thử ai thử hết giờ bị lẹ bong một vĩnh đa không phơi nít ban tra đăng từ vĩnh chẳng xong mà nụ thay người ta vì sai chuyện đi sẽ đầy nít đồng bay bàn mẹ là món không cài vô đắng trong phục vụt bác phục vụt thay em phong xong mình muốn về sạch chân này. Bà bất bàm hà thái đã chùm rán nhịp nhôm phục bò đi sát bà sạch tăng lai. Chẳng bất nát đôi chờ bàm hà thái bà ông bàn lực lang chân tệ tôn đừng phục bò đi sát dương rương ca dôl đăng riêng sâu ở bàn si chùm rơi nửa khăn ông phục thập phục vụt. Nhịp nhôm khá bất hai gọt sạp thò tê sá ná đạp bật song lục tê sna bê khát lục nơi dây tay mà vẽ nè mà chọc tê tê bột vót nít về nhá bảo về nhá rừng rào được bảo bảo ông tràn bên tên chẳng ao lục tê mà đong ao chọc tay mà đong cứ bật chi mình chọc tê chẳng bê khát dương đạp cả lại nút than che hay mà đạp cả lại xe tê đang thay che hay dương về miền là mua là than cứ về tây tới về thưa ở giờ tàu ca bịp thiệp này tới về nom ở khóc này nè nom ở khâu kia dương vô lọt đo trăng chấm nói chẳng ăn năng chẳng bờ ban đập bị đa đo chọc tới cứ bậc cao chỉ nhiệt nhôm năng vô hai năng ăn năng mình tờ sáng sái nó khăn ông bờ vuốt rừng rau được bao bè bầm bù đi sát năng anh nè bật na cứ bờ ông bật na bờ giao nè nó khăn ông chấm lại thì mở rồi đập ấy nè bà ông bất chìa, bà thân nà nà bà giáo ích đầm bây nâng hàm khuất chất màn ai bằng áo tà rốc nà khăn ông cam bà cun. Vì bố thoa mặt đá anh chè, thoa mặt đá mà nụ dương tà ca nà thu lọp hộp chăng anh, thu lọp xâm ràn xa rùa, thu lọp miên nè bàm rào xa rây xa nông xóm bà ca, thu lọp miên nè ròm cầm đó nà. Bà này thà thu lọp bố nâu chùm mùi nâng cam mà sóc đai chìa rô bò lô kì dịa. Hay đó là bê từ ruột nơi nó không nông phết chế bắp bởi chết, nó không nông bù hơi chẳng á ná. Vì tay anh ta ả rõm năng nực, năng chế bật thói chốt ná phùa. Vì nó cứ bật bật bóng bộ đi sát bóng mình toán chế ở đây bộ côn tê. Cứ đoàn ta sẽ cái đây chế dìm năng bật thân à rõ bóng bật chế đầm bây bàn bộ thì nhiên mến phân tay bóng ở toàn bàn tê chẳng ả rõm, chẳng chất năng anh cứ bật ná. Bất chế nâu chế mùi năng sẽ cái đây sốc sở bài nó không bật bật bóng bật chế vang. Vì ớt khóc bì mà nô dương năng tê mà nô dương ta ca nát lọp rùa nâu sở rùa. Hay tần nâu cả lãnh này lùm ba
hộp ọt cổ rộn rùa nâu đê ọt lọ ọ khám yên đạm ráo đời chân tức tay tài nức khơi. Nhưng chẳng, nì ạ khăn ông ca đầy bỏ ông chơi rơ rơ dô ca thơ tốc ở rạ kê đầy gia thơ khuôn ai lùm ba hai tăng nâu sạch đầy chi diêm tha nâng thơ viết ai mình rùa nhìn riêng ý cứ đâm bấy sẵn cọt sẵn cân nâu chất nâu ả rõm mình ao chất nâng án cứ bằng ao tờ rớt nâu khăn ông ca mà rõm. Cả đây bỏ ông lên thơ tốc kệ rì ra, tốc rạ kệ rì ra nụ tử vinh. Cứ bỏ ông dô khơi thay chế pháu khó mên. Vì mình mên chế pháu trâu bỏ cô ca, rồi bỏ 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 đi sát để chênh bí bỏ rì trở về ăn tứ. Cứ mình mên đầm bây thơ tốc rạ kệ rì ra thế. Chứ đầm bây ban nơ bộ thì nhìn chân. Bỏ ông trông xa lộ bóng pháu tốc rạ kệ rì ra ở bộ mùi và xa nâng khơi thay pháu nâng mình mên bán trạ đăng tê. Cái này. Nhưng mơ bỏ ông vì sao tặng rụp bởi chiên buôn à rụp bởi chiên buôn để bán sắc xa một bi tập bỏ. Tặng bi nạ nâng hát. Một mà phơ tô cả rạ kệ để ra mà trông tăng bệnh thiếp cho mùi dương chia sầm anh ở chôn rư mà nốt ở tây tặng lại nốt tê. Đại dương vô khơi anh ta chia bỏ ông nâng cứ mình mến chia nạ vùng viên đôi mà nốt tặng lại. Cái này bà này thật bỏ ông thơ hơi bởi dương mà nốt thơ mà đã thơ à nâng hát cứ chê thật thơ đời ngờ ngất ngờ ngố lên á. Tại bà rộng bồ đi sát ở đây bà ông thơ bà đá bà ông bì cha rà nà bà đá. Đó là bê khơi anh tham ni mình mên chế pháu. Đó trăm trớ cứ bà ông đọa thòi mà vệnh chân trăng chậm nội ni. Tụi bây chế thơ khâu hai mến bàn tay bà ông thòi khỏi vệnh cứ mình rộp thạc đô chía xa mạnh thò mặt đà nô tê. Bà ông cứ chế nẹ mân vùng vệnh đô chía mà nô tầng lai tầng buông nâng tê. Đại bà ông dôl khơi anh tha chế ca bôn cổ sọt ở đại khát. Ai bỏ ông trẻ rì dô khơi thay chìa pháu khó hói. Có tớ bỏ ông trúng lẹ bóng chênh. Bỏ ông mân bỏ cánh mân bần to ca thơ tô cà rạ kệ rì ra nô tiệt tê. Hạt nô hói tớ bỏ ông trúng trúng xa xa thả. Chia bộ cúl đầy miên bà nhá giang trìa trìa tử vinh. Cái nà chân trăng cho nội nít xôn prèm hà thái. Bỏ ông nì môn trìa. Cái nà xa thục rè hà nụ thay bàn bà chìa. Bỏ xa rài từ lời giáo này cả trả đấng này cả phân tục của rạ kỳ giá bà rõm tiếng chúm nói đây bà xa mà xa mốt chứ ông bà chá bà ông trúng bán nghiệm một rộp cả trả đấng này cả mình phân tục của rạ kỳ giá vinh chẳng hà vấy đây bà hà nụ thai bàn bà chế cứ xong hẹt phó từ lời sẽ đầy nụ nó không có cả đầy dô chúm môi đấng rương ra đồ bó ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់នៃយើងនៅក្នុងសំណួរបន្តព្រះអនុថេនៅក្នុងសំណួរទី11មរយដប់មួយចេះច្រឡំដប់មួយបាទវាប្រមាទលេខគេចោលក្រោយវិញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងសំណួរ116លេខបាទនេះលេខ 13 ដងអកបើសិនជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងងាយងាយអញ្ចឹងឯងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គឯងគ្មានគូណាបដាសោះត្រាស់ដឹងធូធូអញ្ចឹងឯងចាំបាច់តែធ្វើទុក្ករកិរិយាធ្វើអីនាំតែត្រង់ធ្វើទុក្ករកិរិយានាំដល់ពិបាកប្រកាយណាពិបាកប្រកាយពិបាកទុកវេទនាទាំងផ្លូវកាយផងទាំងអ្នកបម្រើអ្នកថែរបស់ព្រះអង្គគឺបញ្ចវគិ្នឹងផងតើវេលាដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងហើយបានផលខុសគ្នាដោយម្ដេចខ្លះនៅក្នុងចំណុចនៃការធ្វើទុក្ករកិរិយាទាំងដែលត្រង់ធ្វើទុក្ករកិរិយាដូច្នោះផងទាំងនៃការត្រាស់ដឹងផងវាមានផលខុសគ្នារបៀបម៉េចដែលខំធ្វើទុក្ករកិរិយាសម្រាប់ដល់មកបានត្រាស់ដឹងបានត្រាស់ដឹងងាយអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងសូមព្រះអនុថែជួយបញ្ជាក់សេចក្តីនេះបន្ថែមទៅទៀតដើម្បីបានជាគតិក្នុងការពិចារណាសិក្សានិងយល់ដឹងទាំងអស់គ្នាក្នុងរឿងរ៉ាវរបស់ប្រវត្តិព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះយើងសូមនិមន្តវិសាជនីបើប៉ិតព្រះមហាថាដល់ចម្រើនប៉ិតណាស់ត្រង់ចំណុចនេះបើយើងយកន័យថាព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយាហើយនឹងពាក្យថាការត្រាស់ដឹងដោយឯងដោយងាយងាយណាយើងមកប្រៀបធៀបឃើញថាមានផលខុសគ្នាផលខុសគ្នានេះគឺចេះ
Bất sân chia bóng bàn trả đăng đòi nghe nghe, đòi thu thu, đòi sru sru. Hãy đòi mình chăm bạch thơ nâu tốt cả rạc kệ để giả tế. Đòi bê về lia để bóng trở riêng tơ cụp tì kịch lại. Đâm bây xâm đánh thô bào, thật đòi về nơi giả sạch. Nẹ đè bà can ca bà tế bát tu miên riêng cây ai lùm ba miên. Đại dương hào thả át tạ kỳ lệ mật tha nửa dục chế đám nông bái. Mật phơ ôi bà prất tờ rôk plâu đại trâu hào tha mẹ chế miệng bà đệ bà tìa vĩnh cứ cầm rõ nâng phơ ôi kỳ chư nà. Cái nà cứ bất nà, ổ tì họ đôi ca riêng chẳng. Nẹ khá nâng kỳ riêng tam cô ca riêng tam bài bà rụp bà môn nà mùi đại bà bà bà. Nếu bà đại miên ở nà mà nẹ rô khơi nhà rụp bà môn sử rô lên á. Nè rụp bà môn sẵn khai bà rụp bà môn khai á. Chẳng à nẹ đại khơi rụp bà môn đầy nghe nghe, đầy sru lắng tập prap à nẹ đầy riêng tam à rụp bà môn đầy bà bạ cứ nghe chưa thầy. À nâng về em khói vì vợp thu bí á. Cái nà, cái nà đôi vợp thu bí chăng. Cái nà chẳng về vợp bà chẳng. Chẳng khăn ông ca đầy bà ông thơ tốt cả rạ kệ đầy ra. Nì, cứ có chia chùm này muối đó là ọt à. Nè, cứ đầm bay ọ rôm tọt đo bộ về nơi giả sát nẹ đầy kì châu chất phơ cài ai lùm bã nè. Vì tôi giác đôi bóng bàn trả đăng hái cứ miên phụ ở trái khắc kì châu một cánh. Vì tôi miên priên bạc đào rồi bỏ bóng phụ priêm phụ ở dân sát tần nẹ thu lọt phơ khuôn ai lùm bã. Nhưng chẳng đói miên bọt vì sao thả sông bấy tế. Bà xa mà xa một chiếc mà chàng này dương nâng có bóng thu lọt lùm bã đầy bàn tay à ca đầy lùm bã tạo ổng việc con tay chia. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bọn ổn miễn bọt bị sọt đồ khăn ông cá. Bình dươl tọt đo bộ về nơi dưới sát này để thật lọ. Bọn tết nơi bế đây bọn ổn trung. Miễn bọt bị sọt thơ cài ai lũng bạc. Tụt tù miễn đo nè để thật lọ thơ cài ai lũng bạc. Đấy hai ai kìa chứa. Nâng cứ chỉ hẹt mũi thơ ai. Sở côn thơ ai nẹ xem xem. Tiết nâng nghĩa mà chứa mà cổ rốt bà tịch bắt. Rồi bọn ổn thơ ai sát ná. Rồi bọn ổn xài tù tớ ban chạp rồi ha. Cá mình thơ tốt cả rạ kệ để giá. Bạn Paul. Cái này bạn Paul nó cứ đòi xa anh chăng ca mình thơ tốt cả rạ kệ để giá nó cứ vì ổn miên ảnh chấm nốt đầm bây lược từ bây giờ đó nè đợt tầy. Ai ca đây bỏ ổn thơ tốt cả rạ kệ để giá đại chặt tốt tha chìa plâu khó nốt. Cứ ai chẳng ổn bằng hai anh ở khơi anh thả chìa bẩn tốt môn hai tớ bàn trả đăng chìa kháng cao chìa ca tu miên đòi về nơi giả sát đại bỏ ổn bỏ căn. Nếu phâu đỡ rừng rù chọc sát nó khăn ông ca tu miên riêng cái. Ở bàn, ở đó nếu dịch đây lũng bạc nó có bỏ ông bàn prae. Ca prát tới bát rồi bỏ ông mơ bàn ở nghi sử vinh. Bỏ hà sáy, bỏ ông anh cứ chỉ nẹ ác an. Cứ chỉ nẹ bỏ prát prát tới bát chiếp to tại mặt đồng. Chẳng ca tu miên khuôn bạc ní. Mình mến chỉ phâu này ca trả đăng tì. Bà ông thua lọc bàn thơ, bàn xa lọc bóng rụi mà hói to tại ổ chất hơi. Chân nẹ để chia diêm thơ ai cài đo nâu sẽ cái đây tục, đo nâu sẽ cái đây lụt bạc nó có mình men. Chỉ phá lâu trả đăng chân thơ ai nữa nó ai nghĩa. Mà bà tế bát tổ tám mấy chìm mía bà đệ bà tía. Đấy chỉ phá lâu cần đàl. Đại chúi ai ở dương nâng bán trả đăng nâu mẹ hai nâng phá lọc đôi đại bà ông bán. Bà bà tế nâu sẽ cái đây chia diêm nâng chân. Bà ông chia diêm chẩm ràn chiên ẩn miên thơ cài ai lũng bạ ai tục tê. Chẳng này anh cứ chia sẻ cái đây priếp thiệp mùi. Rư có chìa phòl mùi rửa viên khó khăn nhiên này ca thơ cài ai lũng bạ hay nắng ca trả đăng đòi bà ông ai. Xong bàm hà thai bà ông này môn chìa. Xa thục chìa bà chẳng nhiệt nhôm. Có ai chìa bàn á dù đăng bàn và thaym á tận lờ rửa rau rổ bó. Bà xa mà xa mút chìa ông mà chà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp
sầm nua ti mà rơi đập mùi, chè chè lom đập mùi, tôi sẽ lấy đập mùi nè, anh lấy đập mùi, chẳng mà rơi đập mùi, này, kết nên phải chấp nè trắng sầm nua ti mà rơi đập mùi nè, nè không vẽ nè, sần đang bẩn to nè không vẽ thay bẩn to từ tiệt để cho nên sầm put bờ sát ở lục thằng ó, rồng chạm sẽ đắp nứ, vẽ thay bẩn to tiệt bẩn to ẩm pí sầm nua ti mà rơi đập mùi, miền trên này lơ luo, không con ấy dạng ná sầm ở lục sập rồi. บันดิตปัญญวันปหุโสตในปราชญ์พุทธศาสนาทั้งหลายมีตาขันเตยอภัยโตจุมพุองค์ខ្ញុំបានអាត្មាទាំងពីរព្រះអង្គអ្នកសម្ដែងរឿងរ៉ាវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិព្វានហើយជាពិសេសក៏សូមប្រគេនជូនបុណ្យប្រគល់ចារលោកទាំងអស់បានសុខនិងចម្រើនគ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនី